Bayangno perang riyen niku satu-satunya peristiwa paling unik itu perang Ahzab ya. Di normale tiang Yahudi ini gedhe wong Nasrani. Wong Nasrani normale gedhe napa? Yahudi. Mergo Nasrani niku keyakinane Isa iku anake pangeran, Trinitas. Wong Yahudi meyakini Isa iku anak zina. Kudune ra musuhan. Cara Nasrani sing nyalib Isa iku tiang napa? Yahudi. Tapi pengiran lagi ngersakno itu dengan sejarah seperti itu tahu koalisi musuhi sinten Kanjeng Nabi. Itu sajane ya rontok aneh. Terus niku satu-satunya peristiwa tiang Yahudi, Nasrani, kafir Quraisy niku koalisi melawan Kanjeng Nabi. Hizbun niku pasukan ngene Ahzab pira-pira napa pasukan. Mulai diarani surat napa Ahzab. Min a'lal wadi. Sangking dhuwur-dhuwure jurang wa asfali lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi sanging sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Nah, kenapa disebut al-wadi itu jurang? Ini wow, ketika Rasulullah tidak mampu secara zahir menghadapi mereka karena pasukannya ada imbang. Ini yang masyhur teng laren niku koalisi kafir niku 12.000, Kanjeng Nabi namun 3.000. 3.000 mawon sebagian niku tiyang munafik, sebagian tiyang napa? Terus ada unsur dari Salman Al-Farisi, riyen kan mboten enten pesawat ya, mboten enten tank, mboten enten tembak ya. Anane itu kuda. Kuda kalian panah. Jadi bayangno ya, anane napa kuda dengan panah. Salman Al-Farisi usul ya Rasulullah bikin khandaq, bikin jurang. Asumsinya atau apa spesifiknya itu kuda terbaik gak iso menculot. Panah terjauh gak bisa ngelangkai. Bisa bayangno, kekuatan panah sing cara kena wong ijek nancep ku pirang meter. Misalnya taruh saja kok pinten. Sing kira-kira panah ditarik apa? Ditarik kausin ini. Bahasa Jawa itu. Busurnya ditarik orang terkuat, niku kan paling banter kan paling wonten 50 meter. 50 ijek tedes. Celoro. Gak jaret tok. Oh, terus ra loro Kang, terus kena terus gak. Apa nak 500 meter. Nak kuda terbaik menculote pirang meter. Pinten? Ada 20 meter. Nah, pokoknya damel khandaq niku dengan asumsi kuda terbaik gak kuat mencolot. Panah tercepat wis ra iso nglangkai. Kalaupun nglangkai wis napa kekuatannya ndak melukai. Nah, makanya perang Ahzab disebut perang napa? Khandaq. Khandaq niku maknane parit. Terus problem kedua, lalu parit itu panjangnya berapa? Karena kalau misalnya paritnya sudah dalam, sudah memenuhi spesifik itu, kemudian musuh itu saking banyaknya nglangkai parit itu. Kan sama saja, no? Gitu, misalnya parit itu mau sini giwangan, kemudian musuh saking banyaknya muter terus melewati, no? Itu kan nggak solusi juga. Makanya berdebat. Aduh, jadi angel jadi pemimpin. Ketika berdebat, kata orang-orang munafik yang pura-pura mukmin, ya Muhammad, ya Rasulullah, kita di Medina saja. Kalah yang di Medina, menang yang di Medina. Artinya nggak perlu keluar. Kata beberapa sahabat Ansar ya Rasulullah, tradisi perang di mana-mana itu memapak musuh itu di luar sehingga kalau kita menang yaitu yang kita inginkan, kalau kalah anak-anak kita sempat melarikan diri. Karena secara teori logikanya masuk akal yang keluar. Nabi ikuti yang apa? Keluar. Sehingga perang Khandaq itu terjadi di luar kota apa? Madinah. Sekunane kuno pendapat nak radinggo iku mutung. Iku sekunane kuno. Akhirnya orang-orang yang usul di Madinah itu napa? Mutung. Niku mbok tentang tentara, mbok tentang polisi, mbok tentang kiai, pendapat radinggo itu rontok mutung. Nah, mutung jarene konsep bersama sing mutung ora pati tenanan, wong jenenge napa? Mutung. Singkat cerita terus bagian itu jadi munafik betul. Makanya itu memiliki disebut min a'lal wadi. Orang Islam posisi di Khandaq atau di jurang. Kemudian musuh itu ada di mana-mana, termasuk min a'lal wadi. Disebut min a'lal wadi wa asfali minal masyriq wal maghrib.
Wa idzaghot lan nalikan wis melenceng. Melenceng iku wis ora fokus apa alap soru pira-pira peninggal. Malah tegese melenceng apa absor angkul isyai'in. Saking saben-saben perkara ila aduwiha muk fokus ning musuhe absor ngingkuli janibin saking saben-saben sisi. Orang Jawa teleleken. Jadi perang itu ora kok bermikir konsep, mikir strategi wis mesti kalah mau teleleken delok musuh. Saking yakin kalah ini. Wa balagot lan tumeka al qulubu pira-pira ati al hanajira ing pira-pira krongkongan. Nyawa wis kaya tok krongkongan. Jamu hanjarat, ente hanajiru jamak hanjarat. Wa ya te hanjarat iku muntahal hulkumi iku katoke utawa batas akhire gorokan. Gamane nyawa wis kaya tenggorokan. Mergo min syiddatil khaufi saking banget wedi. Akhirnya wong Islam piyambak senajan to iman niku nggih akhire watadzunnu lan nyangka sira kabeh billahi Allah adunu nak ing grogro persangkaan sing kaya iya kaya ora. Maksude jare wong mukmin sing iman tenan ta ora pangeran nulungi kondisi kok ngene. Iku sing mukmin, sing munafik mesti kalah iki. Urip wis biasa mamang barang biasa koyo nyai wis suwe ora suge-suge tenan ta ora iso ngakhiri melarat. Apa leren alih napa profesi mulai mamang. Akhirnya duit masjid investasekno. Kena amalillah kena multi level sesuai bangkrut. Semacam. Tapi iku ya ora sejarah ben aku wis pangeran suge. Pokoke sampean yakin pangeran iku kondang. Islam dipimpin kiai keliru ya mlaku, dipimpin kiai bener ya mlaku, dipimpin kiai gonta-ganti ya. Wong TV sering ngono berita ustaz sodomi, ustaz ngene-ngene. Wong ya ora terus gedeng Islam, ya nyalahno ustaz iki. Ya ono Islam dibaca ekstremis ya muni Islam, sekuler ya muni Islam, liberal ya muni Islam. Ya Islam ya baik-baik saja, ora ono masalah, biasa mawon. Ya ora ngene dunya. Riyen Rasulullah itu rak saya-sayane tiang, niku mau disisipi tiang munafik. Karena tidak ada cerita pendapat itu memuaskan semua pihak. Rasulullah rak kesayangane pengiran. Niku pun tidak bisa memuaskan semua orang. Sehingga orang yang kecewa ya jadi munafik. Pemenang terima kiai, terima presiden, terima kapolri, terima pangam, nggak bisa. Apapun konsepnya itu kan. Mesti ada yang setuju pendekatan ekstremis itu persuasif. Sing sitok harus tegas. Kalau nggak tegas nggak bisa basmi akar-akarnya. Sing jari persuasif. Nak tegas mereka dendam malah kacau negara. Sing sitok kalau nggak tegas mereka ngelamak. Ini kan raiso selesai. Akhirnya selesai. Aku sing pimpinan nurut. Akhirnya sing pendapatnya gak tiga. Nurut ya nurut mergo dipecat tapi terus bali lo sithik. Bali lo apa? Sithik-sithik. Masjid ge ngoten nasibe. Kiai ge. Kulo nak di murid kuat, di santri kata sing kiai ge kata. Ono kiai niku sowan kula, Gus, masjid iku ape nganakno zikir Ramadan. Dadi 24 jam full mulai bar subuh sampai sahur. Saking semangat ibadah Ramadan. Terus ibadah ning dia muni tak kok. Ya teng masjid. Dadi masjidnya ben makmur, terbaik masjid makmur. Tak omongi. Lah apa ngare itu ora ibadah. Apa dadi satpam mergawe iku gak ibadah. Apa nyupir angkot golek nafkah ibadah piye kok goblok kira karuan aja muni ngono. Astagfirullah, iki ora urusan iku, Gus. Ya urusane mergo ke takmir dadi ben keren, pas ke takmir bijite rame. Berarti sing nama baiknya kan kuwe. Nek pengiran ra butuh iku, pengiran kepingine seorang bapak golek nafkah. Anake kepingine sekolah ya satpam teko. Aja ora teko alasane itikaf. Kepingine pangeran ya bis sing tetep jalan dadi wong sing nyetop ku ana bis aja kok mandek mergo itikaf. Kecewa lho. Wah, aku piye dijak apik ra dukung. Padahal ya kula yo nyucup ya hormat tapi tetep gremeng mergo idenya enggak keturutan. Ya kula yo ngerti rai-rai ngono iku ya biasa. Tapi sesuai ya sadar deh. Bareng ngajak wong ora gelem. Akhirnya sadar. Jebule ngadul jeneng nganggo sebang kula yo suwi wong kowe ngadul aku. Lah bento ta ngandel kuwi ya. Pengaliran sesat ta. Ya masjid itu anggere sono salat jamaah iku ya wis rame to. Ora perlu rame banget. Nak rame banget terus bakal pentol leren satpam leren supir angkot. Leren aku jek sepele. Dokter leren. Wong ape loro. Ape berobat. Ora iso. Nak lorone emergency astagfirullah minna. Ajane sembro leren maling leren, copet leren. Iku ape iso ngumpul. Makanya
ngaji itu ambek wong alim kan. Karena orang alim itu yang tahu duduk perkaranya agama. Seorang itu yang tahu duduk perkaranya agama. Nabi itu kalau ngendikan itu sampai sahabat itu nggak bisa menampung. Kadang menyebut kebaikan satu majelis sampai 63, sampai 70. Misalnya Nabi ngendikan al imanu bid'un wasituna bid'ah. Iman itu ada 63. Terus nyebut terus. Pertama ngendikan a'la hala ilaha illallah, tertinggi adalah kalimat tauhid. Wa adnaha imatatul adha anit thoriq, terendah adalah menyingkirkan hal-hal yang mengganggu yang apa? Mukmin atau mengganggu jalan. Terus ngendikan seperti itu. Sehingga pernah suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid. Rasulullah itu ngaji di masjid. Nabi kalau ngaji di masjid memang di teras, jadi terbuka. Terus ada pemuda santai dengan santainya bawa pacul, melewati Nabi ngaji diliwati. Bawa pacul. Ya santai. Singkat cerita semua sahabat itu mencibir. Celaka betul pemuda itu. Ada Rasulullah ngaji tidak ikut tapi dia berlalu saja bawa cangkul. Kata Nabi, kamu jangan komentar demikian. Jika dia kerja menafkahi ibunya yang lemah atau anaknya yang lemah, dia juga ibadah dan itu juga sunnahku. Ini sahabat mereka sadar. Jadi untuk meramaikan Islam itu tidak harus semuanya ngaji di masjid. Yang apa kerja ya ben. Yang penting orang jadi germo atau ngedar narkoba. Itu orang kerja kan perusahaan. Jadi sebetulnya orang tuh nggak bisa mengatakan kerja mau ngedarkan narkoba itu enggak. Pengerusakan tuh. Tapi kayak adol pentol terus hal-hal yang halal itu namanya apa? Kerja. Dan kerja itu ibadah. Efek dari perikiran ulama yang seperti ini, akhirnya masjid daerah ulama itu sepi-sepi. Mergo ngomong ngono terus wong wae nak ngono ora perlu ning masjid. Lah iku kesimpulane salah. Pak terus kesimpulane nak ngono ora perlu ning masjid bar. Maksudnya orang ngono sing di aktivitas nggih monggo. Nek sing ada akibat timbang turu ning omah dene Atau ibadah di masjid atau jatuh turun di masjid. Nah akhirnya daerah-daerah tertentu yang akeh ulama itu masjidnya sepi tak jamin. Jajal gitu loh nih Rembang. Oh tambah sepi. Karena ulama cara berpikir, jauh kerja ya, ada ngernet ya, ada mulang ya. Kira orang masjid itu pas ramai. Iku yang boleh sing cepet. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah